Hello, my beautiful people. Good morning, good afternoon, and good evening for wherever you dey watch. We'll go straight to the news. I beg make you like, share, and subscribe. So today I no wan post the video actually. Una see the video of MC Oluomo dey threaten voters wey come from other places, you know, especially Igbos and other tribes. Say if you know say you no go vote APC, that's Jide Sanwo-Olu, say make you no comot for the election. And he be dey encourage him boys say if you know say, say when they vote, if they see say make Yoruba na him go vote for, say any polling unit wey be say they find out say no be, na another party dey win, say make they scatter the place. You dey see am, and Nigerian police see this thing, they turn a blind eye. Wetin they call am? David Hundeyin na be one police guy wey they call Hundeyin wey dey Twitter and everything. You see this one, he turn a blind eye. Sanwo-Olu see am, turn a blind eye. Today they attack Desmond Elliot, one guy wey dey follow am contest, one actor. I don forget his name. Na Yoruba guy o, all these people I dey mention. They attack am. You understand? The Nigerian police turn a blind eye. So this one's na sign to show you say Tinubu presidency na criminality na him go dey reign. If you dey expect say Tinubu go do something wey dey different, wey go put Nigeria in the limelight, wey go move Nigeria to the League of Nations, you just dey waste your time. You understand? I no wan swear for you, but you just dey waste your time. Because na when they dey talk about structure, na this their structure of criminality, structure of wickedness, structure of tribalism, na im be the thing wey they dey tell you say na im be the structure. There is nothing like structure. You understand? Because Tinubu ways na on the underworld ways. Because if Tinubu wan fix Nigeria, he for don do speech, and him and Sanwo-Olu for don do speech, tell those him boys say, "Come, this one say na new Nigeria wan win, or say election no be do or die. Say anybody wey win, mo manage the result like that." But no, Tinubu na old school politician. He know how he don mess Lagos. He know how he don keep many of them for cage. So he no wan make the secret expose. You understand? He know those EndSARS, all those things, he no wan make e expose. And you see, he get a lot of support of the wicked souls wey dey Nigeria, especially from Yoruba and Hausa extraction. And what my goodness, my happiness be say Tinubu no go live forever. So everything gets time. You understand? Everything, even people wey strong pass Tinubu, Nebuchadnezzar them, all these people wey dey Bible, king, powerful kings for Egypt. Wetin happen to them? Even the ones wey dey Moses, when Moses dey give them the 10 plagues, shey you go think say their reign no go end? Nobody go live forever. This thing na the short time wey this man get. This man no get long again for this earth. Na short time wey he go get, wey he go amend him ways, make people for get, make him get good legacy. But leopard no dey change his spot. I don talk that one. So if you dey expect anything good from this man presidency, just dey waste time. So make I even come to the real reason why I even do this video. You see, of recent, for social media space, I don dey see some Yoruba go just comot. In fact, this election, I open, I see a lot of tribalism and wickedness wey I no know say e exist before. In fact, make I tell you, the first time wey I know wetin be tribalism na when I go Lagos. In fact, most of my friends na Yoruba. Na there the thing dey funny. So I come get one Yoruba girl wey be my sister. He dey come dey tell me say him auntie no like Igbos. I come dey wonder say wetin Igbos do your sister wey your auntie no like them. You understand? But the girl na my friend o. The girl na my friend. I don't know. I don't know. Na long time, you know. So of recent now, I come dey hear a lot of things about, because for that my street, you get a lot of Yorubas wey like me because me, I dey, I no too, I dey, you know, peaceful. I no dey, fine, you no go even hear my voice sef. I just greet you, "Good morning, ma. Good morning, sir." I don waka pass. I no get time to come dey follow you dey rapport. You understand it? So obviously, I no dey hear anything. Igbos, make una leave Lagos. Yoruba, sorry, other tribes, make una, everybody na Igbo. You, especially when you comot, when you go Twitter, they go say you must leave Lagos. Sometimes I go begin wonder which Lagos they dey always talk about. Lagos wey be 80% slum. Lagos na slum now. Even for the Ikoyi dem wey they dey shout VI, my dear, those places no dey organized, e no dey perfect, e no dey okay. That place, may I just give am, if I wan give am mark, I'll give am like 65. When you travel outside Nigeria, na you go know say Lagos na slum. Road wey don chamfer. Road, almost all the road don chamfer, and Some people dey think say the reason why people dey go Lagos na because of they wan go live for Lagos. No, na because of business opportunities and job. Na Lagos most of our factories dey for Nigeria. Now many of them don dey go Ogun abi where. Na Lagos most of our factories dey. So that's job opportunity, the major reason. No people no dey go there say because they wan go dey look fine fine house. Fine fine house wey the street no dey okay. Or even people wey dey live for Ikorodu, all of them sef go dey shout leave Lagos. Ikorodu wey be like I no even know wetin Ajangbadi, Ajegunle, Ajaniko, Ojota. Those places na where person go dey live, go dey make noise say e dey live for better place. No tree, the gutter dey open. Lagos na the first place wey I see rat dey waka. Make I tell you, the whole mainland dey smell. I no dey make this thing up. If you just come new, come Lagos new, the whole mainland dey smell. So na this one you go dey mention say na this one you go dey call city wey person go dey say, leave my Lagos. By the way, many of una wey dey make noise about this Lagos, na Niger Delta money dey use build this Lagos. The seaport, na Niger Delta money. Airport, Murtala Mohammed, abi na wetin dem dey call am, wey dey smell, na Niger Delta money dey use build am. Railway, na Niger Delta. Almost all the major infrastructure, Third Mainland Bridge, na Niger Delta money. So which one una come dey make noise about this Lagos? Everything na go dey smell, threaten people. E get one Edo girl wey I see im video. In fact, na im inspire this video. Make they decentralize most of these things. Make they carry seaport go Port Harcourt and Warri. Do railway from Port Harcourt to Aba to Asaba. Do railway from Lagos to North. You understand? Do railway from Lagos to North. Because I dey tell you say this thing wey you dey see go metamorphose. Especially if with this APC government, because the thing wey they dey spread na wickedness, hate and killing. This APC no get anything good to offer. They fit do one small bridge, but the damage wey they go do, like Buhari na, but shey Buhari do the second Niger bridge and the rest. But the damage wey Buhari do, e go hard even this Tinubu wey dey do like quarter o'clock. You know, e go hard am to fix am. The damage wey the man don damage the economy, damage the social structure, damage our unity, e go dey very, very hard. So when I hear people dey say leave, leave, this thing dey dey me so embarrassing. You go even see some Yoruba wey dey Europe, wey be say they dey Europe o, they go dey talk about Lagos, Lagos. If they decentralize most of the infrastructure, people go leave Lagos. Some state governors don even try build some airports, even though me, I no dey in agreement of governors building airports. You understand wetin I dey talk? If that thing no be wetin, no be their work be that. Don build airport. Instead of federal government to approve am, maybe upgrade am to international standard, they no go do am. You understand? Another thing na building something, another thing na giving am license. Na two different things. So all those Port Harcourt and seaport, maybe person go say me e wan do am. Federal government no go give license, they go do abracadabra just to keep the status. Go see the congestion and the traffic wey dey Lagos. I dey tell you, if you do railway from Lagos cargo, I no dey talk of passenger, cargo from Lagos to Kano, Kaduna, do railway from Port Harcourt, cargo from, after they don do the seaport for Port Harcourt and Warri, from Port Harcourt to Warri, Aba, Warri, Asaba. You go see say people no go dey come this Lagos wey una dey make noise about. Me, I no fit live, I don live for Lagos. I no like the place. Traffic every time, smell. The place wey una dey brag about. You see, I no be say I wan castigate the place or anything. Na still one of our best cities, but make I tell you, na only 20% of the place dey okay. Only 20%. So make una no dey make noise about this so-called place. E don reach time wey every other person from other region, both Edo, both Igbo, both Yoruba, una go begin, sorry, both Edo, both Igbo, una go begin look, begin disturb una governors, make they form regional whatever. You understand? Shey federal government don give license, na people wey run their power. To private people. Make federal government begin support, make people begin look regionally. 'Cause the thing don dey so embarrassing. One day, they go just wake up, tell everybody say make everybody leave that their Lagos, because e don dey so embarrassing. Make una begin look inward though, because one day they go just wake up. Both Igbo, because now na Igbo they dey attack now. No be only Igbo, both people from Edo, both people from Igbo, both people from Itsekiri, both people from Benue, leave Lagos. Both even people from Plateau, e get where e go reach. One day they go just wake up say, make all of una go, whether you get license for the land or not. So my advice now, make people begin look outward towards their own region. I mean, and they make, na Niger Delta money una use build this place wey una dey make noise about, and still the place no be world class. So if the place na world class, una dey say make we leave am, we for dey beg una, we for dey cry, "Hey, abeg o, abeg o, sorry." The place na slum now. Almost all the Nigerian cities na slum. Almost all of them. Even the ones wey no be slum na half-baked cities. Those of una wey don, Lagos no dey first 10 cities for Africa. Lagos wey dey vote second worst city for world. I fit mention 10 cities now. Make I mention them. E better pass Lagos. Cape Town, Durban, Johannesburg, Pretoria, Algiers, Botswana capital, Gaborone, Namibia capital. Make I even talk the whole North Africa capital. E better pass Lagos. You understand? Nairobi better pass Lagos. I don mention more than 10. So make una calm down. All this leave Lagos. E don dey so embarrassing. E don tey wey I don dey. And na this election I open my eyes towards this thing. I don remember why my papa dey always tell us that time, say if we wan build house, make we no go build am for outside our region. Na because of all this madness wey people dey talk. Nigeria no fit grow. Na federal government cause all this thing, decentralize everything. I don mention some instances. Build six new cities. E don for each of the six region. E don reach time. Connect am those ones with passenger railway, but cargo must be from the seaport. No, like these people, make you go tell them nobody live forever. Anyway, guys, how una see this talk wey I talk? Let me know your thoughts for the comment section. Lagos. You understand? Or connect railway from Port Harcourt to this thing. You go see people no go dey, but people no go dey flock there. Na so they dey do for other countries. But Nigeria, everybody, nobody dey, the leaders, they no dey, their brain no dey work. Na so some of una see Tinubu, he never even enter. MC Oluomo don dey threaten people. This gubernatorial election, I no expect peace. You go see am na, and police go do comot eye. Na that one you come dey talk say this man go bring peace. Wey e keep face like wetin I no know. Abeg, those of una wey dey support this APC and this man, I no know, I no know. I dey get the way I dey, eyes wey I dey use look una. I'm sorry to say. So e don reach time wey everybody go begin look other people from other regions, Benue, Taraba, make una begin, because one day e go set. This one, this month e leave Lagos. Then some people go tell you say only during election, but I dey sure say e go sustain. Shey no be this man one dey under 4 years? If Obi no comot am for court, but me, I know say this man dey wicked. He go do mago mago. You understand? Na only God, but na God get power, sha. Anyway, I don talk am. Guys, how una see this thing wey I dey talk? Una notice say the threat don dey too much? Make una let me know una thoughts for the comment section.